Féisgur ma a cháirstein agus fáilte chríal bhlá arab go mát náisianta rial inarnis agus ha sin na ar cuideach beo a taiclíche iad an cuairt. Ha mescochuch de churman is tachartas an beo agus éad leine an san arc as na bican láichin a ha roin. In noch ha eiche le de cheol is árain a fihehorn is sin a cur mát na blianasa éad vok. Good evening and a very warm welcome to the Royal National Mod Inverness 2021. We're live from Eden Court and a great week of events and concerts awaits us from this theatre and online. This evening we'll be bringing you a feast of Gaelic music and song to officially kick off this year's Mod. Mus clown sin ceol bia na haiche anoch, clown sin bha cháisir Gaelic in your fiocharin, le Hamish Menzies nach Mathan ag an stúd. Chail sil ceol na Gaelic luch an sa lúnastal nuair a chuchail Hamish. Vai is cium na cáisir fat céhir blian na diag harichet agus bí iomtrein nach gaunir. Clown sin cúteach fach gonne ga bhuch jaun saie a chum an jéalich Alain Campbell. Before we hear tonight's first live musical offering, we will hear a performance from Dingwall Gaelic Choir conducted by Hamish Menzies. Hamish, who conducted Dingwall Gaelic Choir with great success for 34 years, sadly died in August. The world of Gaelic music has lost one of its best ambassadors and he will be sorely missed. After that, we'll hear an opening address from the president of An Cumann Gaelach, Alan Campbell. Jurva, harva, vairach narimi, Jurva, harva, solani kusche. Jurva, harva, vairach narimi, Jurva, harva, solani kusche. Nod horsig grillen om horsig van og kremas, Hointje varam brak kan om ballen gloren. Nod horsig grillen om horsig van og kremas, Hointje varam brak kan om ballen gloren. Jurva, harva, vairach narimi, Jurva, harva, solani kusche. Jurva, harva, vairach narimi, Jurva, harva, solani kusche. Poka na hulefer, poka hallemerua, sayer en dole. Poka hallemerua, poka na hulefer, poka hallemerua, sayer en dole. Jurva, harva, vairach narimi, Jurva, harva, solani kusche. Jurva, harva, Vairach narimi, Jurva, harva, solani kusche. It's a no letter by, he could now let a yellow, it's a no letter by, let a count by the cow, it's a no letter by, he could now let a yellow, it's a no letter by, let a count by the cow. Rundo para fruge fan, rische kare, kan duri kale darisch en tjerk van a clear by for you. Rundo para fruge fan, rische kare, kan duri kale darisch en tjerk van a clear by for you. It's a no letter by, he could now let a yellow, it's a no letter by, let a count by the cow, It's a no letter by, he could now let a yellow, it's a no letter by, let a count by the cow. Jevoni, semovare, jevoni, amigo, like a school and manje. Jevoni, semovare, jevoni, amigo, like a school and manje. It's a no letter by, he could now let a yellow, it's a no letter by, let a Count I be count, It's a no letter by, he could now let a yellow, it's a no letter by, never count I be column. Fáilte chríal raibh go mót náisiúnta rígal dáhíle fiche sa hún an na inarnis. Tá opair mhór an na déasach go mót san bí, ach bheit an ferseo sóirte tulich le líon buí COVID-19 agus sim go lúb don bétar goin cúrsa stúreg chun an nascla seolmach. Thúirt sin go bíag mót na bliana seo idir jaalaite agus há sin. Ach, gan hic dhéisteach beo ag farpasin, nio ag cuireann ciúil féiscir, nio vis ag géisteach ar loine, ha sin móhteal dar íireh, go bhfuil torag na hóparach díchealach ag an skipa acin ag cialacha go chluinsibh sáir cheol, scim feich sibh a gálaigh ar a foilseach le spéis agus orm.
sé suachas na dúlchas agus an gáirtes a ha chonochte a misca chrúneach í slúi ag bhód, Thomas Ford de fríomh amas a chumain leis an tachartas gach bliana. Agus ha sin a láin chritsin gon tachar léhéid sin an an inarnis an bliana ríist. Agus gan búnach an balle le bhí a tort uíach gan bhód. Rilín hí chéinte thuh déhha go bhí roin ag gan mót na bliana seo, Dhéisiala sin go sa bhór chuit ar thuúthach beá ar an Italíon, agus mar sin dhéobh géil agus luch taiche feg an túil, chum farchlas ar móran Genevis a doltran seachgan. Dhéireann aine a háirt gan taich glúachhar a thuair mód na bliana seo bholahéid bord na Gaelig, cóirlí na Gaeltach, rialtas na Halapa, immers na Gaeltach, Múin mahas cóitean inarnis, Caledonian mach go bhrúin, agus útaras héisteanas na Halapa. Agus get nach páig taing an cuid cainis, buíochas cuiteach gan na ciad an luch taiche a hacar cuiteachach go súr holach gach bliana. This year's mod had to be different, impacted as it was by COVID regulations, which, among other challenges, made it impossible for competitors to get together for practice. And continuing restrictions have affected the delivery of some competitions. However, we are extremely proud to be showcasing competitions and concerts that will treat you to exceptional music and where you will see Gaelic promoted with pride and respect. Enabling people to gather in friendship to celebrate our culture is a principal aim of the mod. And thanks to the hard work of our staff and of volunteers, we're confident that these aspirations will be fulfilled in Inverness this year and that the city will again benefit from hosting the mod. Continuing uncertainty over restrictions led us to prepare for the majority of events to be streamed live on the internet, so Gaels and supporters worldwide will be warmly welcome to join us throughout the week. I acknowledge valuable support for this year's mod from key stakeholders, Bord na Gaelig, Highland Council, Scottish Government, Highlands and Islands Enterprise, Inverness Common Good Fund, Caledonian McBrain and SQA. While thanks seem an inadequate response for their generosity, our warm gratitude also to the hundreds of supporters who voluntarily help us each year. I wish you all a happy and encouraging week in the capital city of the Highlands. Am noscli irchin, sami guye sarvachu agus sonas, gan a visigal parst, agus tloch agus tolachas gan loch geistach fat, gepekaatje nyon konduich sabishev. Féiscir magaibh agus fáilte armh go mód náisiúnta rial inarnis dá bhíle fiche hin. Hashin Bia Eden Court, good evening and a very warm welcome to this year's Royal National Mod from Inverness. We are live from Eden Court Theatre. Niste apad sífse go bhfuil sin cúr mód na blianasa go dul an an fír jo style. Ha sin a draste a dul a chlein sin bhachalan a ha a torscála te je luch ciúl anna barach hain ma ag a bhfuil féil an an sil ceol folk na Halapa. Gael sich staran, hiad chláir ach go na búrthae a bblianasa agus ha an cúd hiúil a hir a chláir fríomhíte an a ceol tradiisianta na Halapa le buid jazz agus electronica cúteach. We have a wonderful evening of music and song to come. Our first band brings together some of the most sought-after artists on the Scottish folk scene. They released their debut album in May of this year and we're in for a treat to hear them live. A cháirsin nach cúrsa fáilte staran.
Hallo Carsten, ha mí nachas go bhfuil siú udach go dáiad an nach. An seo is go deach go an déich go bhí caite bhfuil siú. A sinne díadach ar dáid a bhí an seo cáildraibh. Babis gása bhí cean ina farpa sin ar a bheith me se óca is. Banna dáid an a bháid díadach chosáirite gása. Sa mí nachas gan bí deabhád go chud duine, go a caran Jeffrey Déana háastar daine go iad go dú. Ach ha sinne dod Gad óran in isise gaildach ré agus chud sin an dáran seo ar a chlárachain im déana, so seo gaildach ré.
Thank you very much. It's an absolute pleasure to be here. We've all been loving getting to play music again over the past few weeks and months to real people, which has just been an absolute pleasure. And we're going to move on just now with a couple of tunes that I wrote back at the start of 2019, actually. And the first is a tune. I grew up in a place called Cullen, just along the coast from here, I guess, in Murray. And I wrote this first tune about one of the most beautiful spots back home. And it's named after a French sailor who sort of absconded from the French Navy during the First World War. And he worked his way around the coast of Britain and for some reason resided in a cave outside Cullen for most of his life on the coast. And he became known as the Cullen Caveman. And we'll go into a reel after that called Time to Fly.
Thank you. We're going to continue now with a tune that I wrote for the album, and this it doesn't have a very Gaelic story. It's written after a small brewing town in Germany. Myself and Innes have been lucky enough to play in Germany a bit, and we went to this town. Played there twice, about a year apart, and it was quite an interesting sort of poignant little visit both times, because the first time we visited, they played in this beautiful family-run venue. Lovely couple that run it, and the husband's dad was sadly passing away. It was his last couple of days, I think, when we were there. And we went back a year later, and his dad had passed away, but they also had a beautiful little baby girl. So it kind of reflected the themes of a lot of the themes of the album, with these little moments and places that you encounter in life. So this is a tune called Einbeck for the family at the Tanglebrook venue in Einbeck, and we're going to follow that with a tune by Finnish composer Hannu Kela called Casino.
Welcome back, Kim Carney. Yeah, I was in a wee world of my own there. Well, Shane, did the Hubadard in the set of honey, or and the von Chlarakin. It's been me that show Gidach drenched in a sarcasm. Scale hold me a cute in my harakin, is stagey for bad first date. So show a set of honey. All I can to stand by my man, surrender my all like a good woman should. I whisper to him what he likes to hear, and I let him teach me the things that he clearly knows nothing about. And if you can't find a woman bold and beautiful, and if you can't find a woman wild and free, and if you can't find the one you've been looking for, would you settle, honey, for me? Now all that I'm asking is I'm given a chance to prove to you that I'm worth that first dance. But if it's trying, just show me the door. But if my loving's enough for you, darling, you know I've got more. And if you can't find a woman bold and beautiful, and if you can't find a woman wild and free, and if you can't find the one you've been looking for, would you settle, honey, for me? No word round the town if I'm not settled down the way that I am. I need to let my own man, and oh how he'll love me from night through the day.
Thanks. Well, we should call it your thinking of it or an gadik in Unisha. Horog and token you do can has to is Kitchak a short of that, how the Shiana or Hashing come out is we're like everybody just finding our feet again in this world with music opening back up and this morning I got up super early to make sure I had everything packed because getting back into this you always think you've forgotten something because you're kind of out of the way of performing all the time and I was happy enough, walked out the door with my backpack on, springing my step and I heard the door open behind me. You won't be needing this harmonium then today. And I was like, yes. So I got into town, met the boys, and a couple of us were travelling up together, told the boys the story. As we were sitting in Jack's car ready to come up the road, he was like, my fiddle is not in the car. All the way back to the West End to grab the fiddle. So we are now here, all instruments, minus one band member. We did forget to pick him up on the way, but we're missing James, but here we go. So we're going to give you Harok and Tok and Yaruk and Hastu, another one of my favourite words anyway of Gaelic songs I know.
Kan tók njeru kan hastu Gumis van de vies ne keri heren das En tetach vlahel ho Kan tók njeru kan hastu hodoi Men jich mi by a hodo Kan tók njeru kan hastu hodoi Men jich mi by a hodo Kan tók njeru kan hastu Nist fé mi modisglin a gab go bheith an áran mi dhéidirgacin sa bhéirde chuideach agus is me gaibh curson. Díadach mistanig sin i den ástúldid, dhís Ingrid again, glyn finnin Keeliban gyda an gyda fawr an achga ar a setlist achga sin, so ba acyn di reyn bwa ryg sin, agus mae'n hasw ffeicin drasta faig Jack in ástúldid acha, so chyd yn triw rac yn gydach yn awr an sio ar biel dwi sio si moves mi. Sami dwi gyfyd yn awr am ierig ac yn sefyr ach mi noch ys has gan cort ydych sio yn awr am ierig ac yn ach ha set ik yn ierig cydioch gach. Ydy ys gydach mor an tang y fi'n sio codrin a sy'n gydach chotad ikke yn awr an ywr ac yn ych ddeich. So sio si moves mi is. Ma mi smeg yn stoch gan cyrra'n sygadage ach Bí gamach luasit, hami it moch luasit, there just doesn't have the same ring to it as she moves me, so she moves me. Wel, as sy'n dod o'ch cdiach iddi ffarstach yn yc yw the tune set iddi. Dydach iddi is mor an tang. I hope everybody has a great mod, that everybody enjoys it. When I think about the mod, I remember that there's not just 2 adjudicators in that room, there's a whole room of adjudicators, of parents who've been listening to the mistakes to look out for. So good luck to everyone who's standing on the stage in front of judges. Everybody's wanting you to do well, so just enjoy it. More an tang more an tang the skipper vod. Hasn't you the header dog, in Chakadra, min dogs come to you, Jacob, the Glenfin and Keely band. Sound for making us feel so comfortable and hopefully sound good at the front. We're selling some CDs out the front.
Well, thank Thank you. Ferm bein en klokken we zijn een baren nog. Ferm bein en klokken we zijn een grega. Ferm bein en klokken we zijn een baren nog. Ferm bein en klokken we zijn een grega. Ferm nog een Spanje we zijn een baren nog. Ferm nog een Spanje we zijn een grega. Ferm nog een Spanje we zijn een baren nog. Ferm bein en klokken we zijn een grega. Ferm bein en klokken we zijn een baren nog. Ferm bein en klokken we zijn een grega. Ferm bein en klokken we zijn een baren nog. Ferm bein en klokken we zijn een grega. Ferm nog een Spanje we zijn een baren nog. Ferm nog een Spanje we zijn
Ferrenach is bonnetje, we zijn in de bonnach, ferren benen, tokken die, we zijn in de kruikach. Hadjes met je vuurkerk, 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 hadjes met je vuurkerk, leek in mijn broken. Hadjes met je vuurkerk, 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 hadjes met je vuurkerk, leek in mijn broken. Hadjes met je kanekelle, hadjes met je kanekelle, hadjes met je kanekelle, verder dat is jaren. Hadjes met je kanekelle, hadjes met je kanekelle, hadjes met je kanekelle, verder dat is jaren. Hadjes met je vuurkerk, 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 hadjes met je vuurkerk, leek in mijn broken. Hadjes met je vuurkerk, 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 hadjes met je vuurkerk, leek in mijn broken. Hadjes met je kanekelle, hadjes met je kanekelle, hadjes met je kanekelle, verder dat is jaren. Hadjes met je kanekelle, hadjes met je kanekelle, hadjes met je kanekelle, verder dat is jaren. Staan het alle gruwlang, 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 staan het alle gruwlang, koortje en gruwlang. Staan het alle gruwlang, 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 staan het alle gruwlang, koortje en gruwlang. U wil het je la, het je la, het je la. U wil het je la, raak naar mijn duwen. U wil het je la, het je la, het je la. U wil het je la, raak naar mijn duwen. Kan je je vielen, vielen, vielen. Kan je je vielen, schiet naar mijn duwen. Kan je je vielen, vielen, vielen. Kan je je vielen, schiet naar mijn duwen. U wil het je la, het je la, het je la. U wil het je la, raak naar mijn duwen. U wil het je la, het je la, het je la. U wil het je la, raak naar mijn duwen. Stalm feiking daine úr is fiachain is ddíireach stein is gabhfuil páirsteán. Stillim a bhat chomór is gaise ha ceol idir bhí san teolchacham san úna bhóda agus stillim a bhí giúntachuig áring úd agus just is sealing siad ruútan a sitting actually a dhéanamh. Ha mí úan ina díanamh córa well Tád barsteach éáing é san bliana sa seo hiad tú de sac a dúnú fetanna go bhád. Tá má de cóisiúm is scás stalú a bhí sein is a déanamh barsteach as a bhád, agus cuteach cha a féiching daine ile ga dhéanamh agus déanamh caratanúd cuteach. Ha é fíormha ga dhéanamh is gas gin sitting de féin dúisinaach cuteach cha a féin tóir spáis. Ja, ha mé a bhí ga dúndring, bhain neannach bhí ga filmé agus ga chud stay, so ha mé a bhí ga dúndring. Fai cadan dyrf gachrit sy'n groia i'r leine into the smigeraich ach fai uwbysach sparsial a dyn o fe. Uwbysach nianach is dyn of na fideo'n fa rhaid mysig mae'r cietus yn y fideo'n ach fai sparsial. Chad mysig y fot i enw i'r blaen, so am I cho i'r fyd angus yn fi just did actually an avished. Chors dedim gymod fi tukal pars agus a kind of thing ud agus just tukal cad gnoichen ud is an a chud ounce an chain. Sin dul dhéanamh sein agus stocha mis mit an deach sein. Ha mi dul dhéanamh fetan agus áran an blianasa. In caution go sé cyfos yn bliana agus mae'r ystafell ha sy'n gwneud falaf ach o'r nach rydyn yn falaf yn bliana sy ha mi chwtawr sy'n gynnyddyn o tocol pars awn yn tyd eisiau. Ha sy'n ga yin of yr leine rhys ach han caution y dul yin o'r an y son yn opening dyn mod. Bliana sy, mae sy'n gyrach dyn of leis y chosio ach ha mi uafsach im erfol y son. Ha mi quite a just as gas, stal mi vega dhéanamh agus stal mi sein. Chai díra cho sparsal a bhí clicnar a carachin is a sein is, Is mis se Anna ha mi an clasa seach agus ha mi dul sein hica chynneach. Meistr gafag mora úlar a glinne a miadach a ganima a lútach a gavanya hica chynneach hic. Blach gedorn sim gulin hica chynneach hic. Ha gluckan seo, ha glockan seo, ha glockan seo, ha gluckan seo, harit na siad na chora seo, harit na siad na fianam hica chynneach hic. Blach gedorn sim gulin hica chynneach hic. Ha gluckan seo, ha glockan seo, ha silach ac fwr rwckan seo, ha lang gym yn garistio na doi'n bria byakin hica chynneach hic.
Blachadorn sy'n gwyd yn hicach yn iacig. Hic yn lôn, hic yn smior, hic yn ciol a sylw. Hicach ac hicach ac hic yn osgagar. Hicach yn iacig. Blachadorn sy'n gwyd yn hicach yn iacig. Is nu Siona, is nu Siona yn clas y sia an yn Bwnsgol Gaelic Innernish agus is dal Sian Chawn yn awn. Chawn yn awn, thar dolaf. Chawn yn awn, thar dolaf. Chawn yn awn, thar dolaf. Is femi sgrid dolgau slat. Am fesger gynt na siad yn bla. Y grias y ie, nia bian gyno. Mwyn ar sgas y gorau Bwnsgol. Ddwfwr mofia y eistlat. Chawn yn awn, thar siad olaf. Chawn yn awn, thar siad olaf. Chawn yn awn, thar siad olaf. Is femi sgrid dolgau slat. Is Misha Isabel, hami an yn clas y cehyd, Bwnsgol Gaelic Innernish, agus sio cat le sadal nich cniel. Tugach dydl spoken gyfaich galach van talaf crwy, mar siahan fodanach cwagach a coed yn cwrt gysranach, ysgrwtig jay hawn. So y dyn y ddorad gachu, sy'ch o prosio ribanri, le eisgyr son dy heipid, seich dŵr sydd cehyd fôr agus tŵtich dŵn adlochatol, gyn chyrym sy'n bu yn tyl. Sbjargen om i raseri, korså kast, lyser en trai. Hjem og galaiv, nam og folk, at sim og øva, nam og rai. Varsin åkes, varsin sporsja, klek flas åles, es like I. En honning, en blokken, musken narer, anser vei. Sbjargen om i raseri, korså kast, lyser en trai. Hjem og galaiv, nam og folk, at sim og øva, nam og rai. Nune hit, hekken og fesker, denne krog, ser en vei. Denne jahi, sokker, tukkal år, en tukkal regn. Sbjargen om i raseri, korså kast, lyser en trai. Hjem og galaiv, nam og folk, at sim og øva, nam og rai. Vi skriver nåt vi höjer, kompanje föser känner bra. Vi skingrar now dagen läppi. Achemar of Eritrai, Sbjargen om i raseri, korså kast, lyser en trai. Hjem og galaiv, nam og folk, at sim og høva, nam og rai. Sbjargen om i raseri, korså kast, lyser en trai. Hjem og galaiv, nam og folk, at sim og høva, nam og rai. Fáilte de Galapa. Welcome to Scotland. It's a diverse wee spot on the map that proudly boasts ancient myths and legends entwined into vibrant modern culture. Part of this, and unbeknownst to most, Scotland's most commonly spoken language wasn't always English. In fact, Scotland has had various languages throughout the ages, one of which is Gaelic, that you can still hear, read and experience across the country today. Cain garíirih gus staran son curm na haiche in nach a chur godal. Chanir fata ac a vrifehif gus barach ciúl a chleimtin. Welcome back to the official opening of the Royal National Mod. Lovely music from Staran there to kick off this evening's music, and you don't have long to wait before we hear our next band. In drasta gata ha sin I tjóntach go dúis toscar a Gaelic na bliana ag bhíaltas na Halappe.
Ga yn dwys a hasio o hor siachad yn tosioch an yn 2008 ag mod na heclis y brichge. Si Agnes Rennie a ha fain na dwys yn bliana. Rwgig agus hwgig Agnes awn yn gawson an y sgir yn nish i'r elan liwys agus fat vlianichen si efa as cwn na company feilsiochi achger. Hai na hyr y janaf tro y behe opbrach son y galig y liadachig agus y vrosnochig. Haniel tegef nach iliga ridef ari een dwys a hasio. Se bal parliament na halape son na Nederland Shier, Alistair Allen a ha torst shachet na dwys. Before we move on to our next band, it's time to announce the recipient of the Scottish Government's Gaelic Ambassador Award, which was first awarded at the Falkirk Mod in 2008. This year's Gaelic Ambassador Award goes to Agnes Rennie, who was born and brought up in Gulson, a crofting village in the Ness district in the north of Lewis. Agnes has had an illustrious career in Gaelic language development and for years was manager of Gaelic publisher Achger. She is most definitely very worthy of the award. She receives it from Western Isles MSP Alistair Allen. Ajay Shen, being Carliche Callum Rohoch, a ha kuchok na Chariche Committee Gaelic Chorlin Gaeltach, upper tongue twister, Foskulig Mod na Blianisse Gu Hoffagal. We will then join Councillor and Chair of the Highland Council's Gaelic Committee, Callum Monroe, to officially open this year's mod. Hamid Magoy a bhí ann le dú dúis a thorseachad agus an dúis sin sé toscare na Gaelic. Há sé an dúis seo an na 2008 agus bí rialtas na halape a thorseachad an dúis le enimine a tían bhó an Common Gaelach agus há an dúis a ruchgachu opad a dúine díanamh son na Gaelic an sa rialch agus an san túil as an clú na Gaelic agus an tuigse na Gaelic agus ha mé gematálichte gevil an dúis a dal blianase go Agnes Rennie a ha gemajáalach i a scíre seo agus ha a djanamh tórópid san a scíre seo agus áirichte bheit djanamh tórópid an a fuilsechuch na Gaelic. I'm delighted to be here in Lewis presenting the Gaelic Ambassador Award for 2021, which is given at the Mod each year by the Scottish Government on recommendations of names from in Common Gaelach. And I'm very pleased indeed to see that this year the name that was put forward, who's done huge work in the world of publishing for Gaelic through the company she's worked for, Achger, but also by extension in the world of education and culture and in our community. So a very worthy award and a very worthy recipient. Gymatal siara gyfil yn dwys yn blianase a dal Agnes Rennie. So, Mel Naioch. Wel, Alstad, ha fwrgil am des o'r gra, is on ha nŵys aling, ar yn bylwch ceintioch. Deva gofies yn nŵys, ach ha contactor gwn ffiws gyrwysio ha ffaddoch yn gyrwa ffrygyrwch Sipen agos yn Common Gaelach, ffaddoch yn ffrygyrwch y nŵysio o hort gwn yn blion. Ha mi fwy'n gydyd yn ys mae griach laiol y ligael siachad agos... Ha mi ceintioch nach bysio fleisg nid a hasio yn drioch laiol ac y ligael siachad gyda? Wel, ha mi smioch gyrru ha ceolwch y gyda tord gob barach gwynius o'n rwt yn ylig ianif agos ceintioch ha sŵl na Gaelic hana ffarst fôr gan y sŵl ac ymhyn ffoddag o la. Agos, hyn i'r tor rhaid mysio diaf nach an cwrri ffeiniol yr ein mia. Le cwtioch y gyjaraf fod a hafel hyn agos mwyd yn y coer snoc agos ymydoch dyniole. Ys mwys rhwng hi an y noi ha mi taigol sio ein chan yn y fanyas me le hyn achas li hi chwlw dyni cwmlar eisiau rhwm i gopyd y diaf. Agos gyjaraf ha mi noch ys y fi gopyd cwmlar eisiau sy'n y bleon noch yn y harwyn. Ach ha mi cwant a ddyrd eisiau bleon a hasio rhwm agos y noch ys gyniant me my glestynus man ysgwr. Wel, gleva agus ha céal láte raun idir an opad a hasio fydd i fidion of an sŵl na Gaelic an falsiach agus na rwt an hatachos yn sgolchen Gaelic. Ec yn tosioch nwyr fan y sgolchen Gaelic y ffosglwch charo leorich yn Gaelic sy'n bi awn ach ha yn company iddo fa siwysio gopydd y cwrsyn cerst na chyl.
Wel, gyda rafod, a hos mi eisiau gwybod y gachgyd yn tosioc na hwchgyd yn si glefyg dy lorig yn gael i gyfes yn Sgoltio. Agus a ha mi ar ffyrwch yn ywyd i chyf yn hyg môr dy lorig yn y hawn hal yn y fain fwach gyda'ch ffoil si cael yn yle cwtioch. Ach, chan iel tiwgwys y bu hyn ein ychwyd ach gyda'r chos fa ffysach gosion fa fe meddwl lehyd agus had fi'n allach gwrs y fi'n am y ffars gan ysyn goffwch yn glegad eich agus ha fi ac am nisach si eisiau yn iorig yn y lefyg. Hag yma ffrygyrwch gyfer sy'n torsiachat yn dwysio y gawm y fod agus ffosglwg y mod real nasiant. Efel y cerstr ag efel byc yn farpys awn ydyr na balchyn yn snahilyn yn sir agus an y lios ydyr na kosheryn agus na rwt yn ele efo siaisio sas. Wel, charwm eisiau mi hyn o'n y cosiad ydy hef alastad. A sef na'r briw gyda? Wel, mae'n diod o gras doch ys dy ffein a darp eisiau o'n y cosiad gael cainaid ydy fod ddrifyn y fys mae dy chwyn i fwyd yn agos. Ief siaisio cwp y tŷ gach dyrys. Cha fi na kosher yn fwy'n cwp y tŷ, ti? Si ha efin a chael o'n chwmborla yn y cosiad yn ach ydy fys mi jan yw ddrifyn fwyd yn cwmlar eisiau chlawn. Agus i chi ad gwyd yn tynnistiach, treisiwr dy feilsiach gydel y saith, agus byw cant wedi o biarlam gyborgoen gan y siohor gan y chlawnach. A yma os o'ch ma'n blion yn gael do corym gofiac ein tidoch na hwyr i gan y coiw le ma'n y chlach gymod i fi, agus fe mi gra ham hyn y cwad a ddod i fi anna ar y nis, agus cwnioch eich fein gan y hiolich, agus cwtioch tidoch gyfel safel na farpys yn dol a ddod, es yn ar iddaf. Agus loin yw, si rwyd mir fel o'ch a sy'n gadach bych Covid ydych orig gan y gain, agus sy'n croner ania hafys ac yn ysaf lion yn gyllu hef a sydd. Agus efo sy'n ffarach gan gyfil y mod jan a frwtan an y doi ydy'r ialach yn blion ys les yn galar, agus y gwybod ydd loinia, efo sy'n jan af gyffur fawr yn blion ys efo sy'n smwynioch. O, hames mi o'ch gyfel gyda'r af. Agus chan i tiwgys y bu hanigedd y chwm yn gael o'ch goloch ri bwyl yn yle smwynioch ag asŵr a deim an y bwrwgwt safel sioch o ddod. Agus, mis mi o gwlad o'r corym y sŵr smaid, agus corym materialid ga ffein, pars dy gwal. A fys am nach y lwyr gan y cosiad yn gyfer iawn yn bleon alys y safis, ach am y ceidioch gynnig sy'n le wnia, am y lan ceidioch gynnig sy'n le wnia, agus stoch mi doi materialid sy'n ydych sy'n i gan y cwtioch. Di ar biach ein ydych sy'n? Wel, a hwle dyn i gewndr yn cwysyn mae'r fan y doi ach i gynnu awn mae'r hwrsef ha dyn i gannych o'ch gyfel corym awn os rhan y fi bdyn y dyn i yw'r chans nach rod cet iddo fod na tîn gyda fod rhan y sio, so chans gyfel corym awn cwtioch. So ydy eist, am ein ochus yn yr hasif gra gyfel syf lecil ie yr drioch gan bu tîd gilior ac af orson son amod agos orson a fi yn yr briw agos am y ceintio gan bysif gwbydd gydichl o'ch hast orson na gaelig. So ydy eist taplyf. Taplyf pen als das taplyf y fasas ys yn dwys. Yn iesgyr sio, ham i son ffaltio vla chriel chud ar y fwlw gymod nasyn dy rigel da files is blian y richyd awn yn union nish, prif fel yn y geeltoch. Se urym sanrichtje agus tlach gehaun, mod nasynte a horst geballe agus skide, agus as le karl yn y geeltoch, se murymse a haun an blianne, fachgel faltjachi a lawerst reivulu. Riesje a hanig a union nish yn diw, agus riesje a vis a djenig a fod a maudoch, agus rina sechgain. Agus riesje haik an hei, gebe aatje an sy vilsju an sy'n tŵl, y cetir, agus y geisioch gris y fod leine, yn television no radio. Nach sin y iwndrain yn ceili yn nwdi, a dal ystau dy hei nabi, y cwr faltje cach y chele, y cwr siachat wn y calfa, y brian yn nŵl sy'n nawl, sy taring cainachan agus ffydlan beke, agus sétan móra ar cúlpa. Ach chaiacin cuman chumul do chacha chéile leine, agus saun an san ruch sin a chumug a mod nasint rígal a nudi. Agus go dera, fe sinne ag cardan a geeltoch, ro janoch agus ro holichte, taich a horst don a vod a va sin. Mod a va ga massar a vachel an an suyachig a va chodedif. Ach an blianna bí an teilig rí eichgin straten in nish, agus bí áhal go leor mo haig clúiche cústa nútain.
agus ha sinne dói fáilte a chud farpa sich ága, agus fioin nach il probulach ág, parentan agus luchtaiche, agus buil an cáisirin a gennig chomór, cultúrin an cáisirin a haspilú gain an bliana. Ach, le sirvachas mod na bliana nudi, agus buai lentineach a víris, be farpa sin go leor din feichcin leine I ríist an bliana. If one word stands out in the at times dark and challenging last 18 months, that would be community. It was being part of a community, or indeed several communities, be it family, musical, sporting, or church, or many others, which sustained so many of us in these months. And the strength of our communities was evident at so many levels. That was our experience in the Highland Council area, and I know that was the case in other parts of our country, and in many other parts of the world too. It was so important that the Royal National Mod was able to go ahead last year in an online format, and we at Highland Council were delighted to support An Common Gaelach in delivering this. In spite of the uncertainties and challenges of 2021 and the continuing presence of coronavirus, it is our privilege to welcome you all to Inverness, to the capital of the Highlands. To once again revive our Gaelic and our Mod community is special, and this year's Mod is a truly unique event. A mixture of the old and the new, to give all those in Inverness in the coming week, and to everyone else, wherever you may be, a fantastic experience of Gaelic culture. Sé clach víle ha seo an rád go láichan ure dáchasach. Mar sin, ha mi guia jo vod don na hula dunyakuv, agus an orile, fáilte arif go Mod náisiúnta rígal in your nish. The Gaelic language is as beautiful as it is interesting. There are thousands of Scottish place names that carry origins from the Gaelic language. Dundee in the east of Scotland, for example, takes its name from the Gaelic Dunjay, meaning Tay Fort, and as the city sits on the banks of the River Tay, it's a very fitting name. Similarly, on the shores of Loch Leven in the Highlands, the village of Ballachulish in Gaelic is Balla-y-Chulish, which translates as the village by the Narrows, and geographically speaking, this describes the location of Ballachulish perfectly. In fact, this whole area has place names and locations that describe its scenery and ancient legends. Fáilte a bhíodas go taid clúiche Eden Court agus go fosclaigh ofagal Mod náisiúnta ríal in your nish. Woo! Hello and welcome back to Eden Court and to the official opening of this year's Royal National Mod. Niste maha, gus an eiche a hárs go críoch an an style frickerach ha an Glenfinnan Céilí band. Ma sé Céilí agus fialaga a hasise bhisidig ved Ingrid nicht gaundig, Ian McFarlane, Colin Marua agus Ian McVeister Shengaif gun Hiccup Simpi. Ha deniste idivi a cliche call fat coig blian na diak agus ha collis na chilita idigol far a hele haast agus ha mi dachas gun kumat orre son coig blian na diak ele. It's now time for more music, and the final band of the evening couldn't be more fitting for this occasion. If it's a good Céilí and good crack you're after, then you're in safe hands with the Glenfinnan Céilí band. They formed through sheer enjoyment and fun of playing good music together, and 15 years later, that enjoyment and fun is still obvious in their playing, I think. Neshe maha.
Son ceann a bhaite a chumal rua agus a déanamh cíneach nach chéile trí cús míomhach ha an sinneidir galig clúteach maiad stúars a bhuineas do dhélan leois. Ha ui is mes le ag maiad don na hárain agus cúltar dachi na hárach. A hárach de lich. Ha féil mhór orra mar aide agus teacher brí nan áran agus inheachtarí a ha nan cos. Joining them tonight for some songs and to make sure they don't get up to too much mischief is renowned Gaelic singer Margaret Stewart from the Isle of Lewis. Margaret has a great passion for the songs and culture of her homeland. She is in demand as a mentor, as a teacher and lecturer on various themes of Gaelic song and related history. She spent some time as Sol Morostic's musician in residence, and during my time as a student there, her door was always open for a song, a chat, or a gin and tonic. Nishtje. Dírach an san dealachig, cudí mí na céine gyfil na héirí hían bá mód inarnis idir seo agus seachgain a marach an na daríirih agus leine. Thulah www.uncommon.co.uk son tuilig fistruchi. Remember that there is a packed week of events to come from the National Mod here in Inverness, from Eden Court and online. Visit www.uncommon.co.uk for more information. Nishtje. En draaste a chaarsen nach kusje faaltje vla gerial een Glenfinnan Cayley Band agus Mai dat Stuarst. Eiche va. Fáilte chríal orh. Má mé dáchas go bheith siúna Joe Hund
agus go trícha sin clúchar san dasan si a seoch a cha bhí car saoch. Ach cha nuing go bhí damsa go nach go sté seoach. Gúte go bisú siach suasas ar na car an háast. Hí sin. The security will be in a minute. Bheit háise sin le caiismach scuir éice an beic an na lochapad, agus an úr sin fán scríb dálmach cléáte leos Lily Christie's, fers náca sin. So has sin dá lenting le set, Patrick MacDonald said there's on Strip the Willow, so if you would just line up along there, Bishin Gasta, you one of these days. One of these days. Navliana. Ha Jason Dolclich. Patrick MacDonald says shown fine how fares Genenum as a Patrick MacDonald collection. I guess a notion fares an old woman's dance in Tenemahead. I guess a notion Miss Campbell of Sheerness. A vil ujakasjon I guess Hat a gael nátichen. Aye, ha me dachs gebi. I guess has the Kurdish kriach a set the Colin Sutherland Dunje gaste. Kill the feep, hama. Dunje gaste, Colin Sutherland. Had the hachamidish rief. Fiashin.
Capelation. Ciad taing a hula dunne. Ha homa vi clúiche steif, lissaket, ha sinir vi clúiche mui. Fat an siú, lissaket har is rivliana seo under canvas, va mir velech tuve mui. Ach, ies va fast fuhr. Fat an siú, lissaket, va clúich le cátichen as cátichen. Has hosnoke vi steis a theater show, ha didach alin heen. Agus ha mi ho tolitje falche vla a chur Jo Harwich, Myrid Stewart, a Hatchiner and Arstooler and Draste. Ladies and gentlemen, please welcome a lovely friend of ours, a wonderful singer, Margaret Stewart. O, ha ma viadash. Ha ma had fikin a mwy tapelevis on a hin a mach. Tapelevis on Yuri and a hin coolerev kujok. Ha mit al horsach le oran bros noch I, en a fin noch en geloch. Oran a chai ianule, se vannig waard gluurtjoch schiels ne kepich. Si nien ga donelig ne kepich. Agus ha chai ianu garage so blaar slieven jurum. Ha schiels an amaler son baartoch politikioch geweid janu. Agus een taich geweid tot de chorn, scheme sich. A ga roet elle ma jenen orense, ha gemaid nog sé metroch Limerick has an oranse agus smúneach in gré Limerick is tráie hakinne an amardoch galig. Vis bin gin seach ma tríke a sin cólach be sin an ardal a Limericks kuch nach se Georgi Kleintje. Oh, chaví Richard. Oh, am kurt ge se Georgi verin se Jut ma. Well, to be honest, most of them are too rude to tell, you know. Be fekeloch. Duncan Chisholm told me one many years ago. He's playing in here tomorrow night. He'll probably tell it. He only knows one. It goes, there once was a pirate called Bates who could do the fantango on skates, but with one slip of his cutlass did render him nutless and practically useless on dates. Daar should drag on it. Hold them in the baby second. Would you like another one? Oh. No. Dat is een kiljaar. Doe ik maar, fiach maar maar. Amola ta gruai mar ma bron. Oni mich ma harsten falaf. Chech gachi a mi fo a snial nes lior. Gun klein mi neokas pin, gachten je mi jontiet. Gun piljuk shuyachi le krua tas le kashke skun Chicken sassing life free. Nach jarrig sjödas mar en kall. Na drikke sjöveloning en klok, Sövet sjövenastin jag. Bir toisen hidelet boiken rivach en draki jesmilchen for skott.
tapelei. Mae hyn eisiau dole gael oran bag lech, a mwys ysmwyn yn gyrru oran bag lech, ond go yw, iawn sich mi a, na dda fag ymwneud yn y program television, le dyn am fydder eisiau yn i'r, na ches, fa Ingrid na rwych gyda cwl, agos chord yn awr yn rhaid chomwrs gan chawm sy'n oran gael sgach lwych. Agos si oran mae un bias dy gw o hon. Der ma'n eich andas ydys ych anna nele. Agos han ias gyda sio ed chydd, agos gamas ydw fi losgig ydw fi ystgw. Ach, ha chog ar si cwth dragedd, agos chanwr ag a ianw, agos ha ffag al y fi ystgw gwys snaf, agos ha ga coad. Agos han y briaran a ha clechgig as y fardoch, ydw'r gain jalaf cho alyn, yd ma'n ha fi ystgw y glwasyd. Arabag na'n hawn, finig na goch rawn, flwcht a goch rawn, spagoch. A mis mi ogl sy'n dirach mi ar ffalioch. So sio acw ma ha oran y beisti dwi.
Wel, hysyn dylw cwmla dolanis le set y fysyn y clich mae'r byrhige son Highland Scottish ach mae'r gwp sy'n ymach mae'r hach yn ysyn dylw gwp yr ymach. Stoch eich yn tei. Stoch yn byd y gen eich yn tei. So, hysyn dylw clich bysif gyma iolwch yr cwts dyn y pwrs asio hysyn y toswch le fersiwn je erdw bracer smwysyn gyrre o'r yn liwsach hysyn smwysyn gyrre yn orsyn hysyn y dylw steig gw sawn yn eile agos yn orsyn siawn strath sbe agos chane o'r yn y hawn chwat sa ffisgo agos mae hysyn gynnach y fiolwch ar yn enw me cwr ffisgwyn agos yn orsyn hysyn dylw criach yn chwch le pwrst ich na con na maracan. So. Wa dameltach gyfer sy'n, ne? Gyda, so. Cwmorst, cwmorst. Oh, well. Chorsin rwmse. Wel, hysyn dol cymla dolyn is, le da chasmach 6-8, agos se chiat ga pwrs pipa hysio, agos se chiat pwrs Dominic McGowan, agos fa sy'n ysgrifach ys pipa enyamal Duncan Johnson. Agos yn o'r sy'n, hysyn dol criach yn chwch le chasmach wedi Dorothea Stewart Murray, enyan beic y feiche. Agos, wel, ha sorych y tiwach Murray sy'n dy sosio Dukes of Athos sy'n Beishe y piwr Eliza Stewart Murray a ha gyma enyamal fai y crynioch tor oren ffwn sgire ffwn neidach ach hyn. Agos rwt caranasach y son y nawn sy'n, ha mis mwyn sy'n gyro yn tiwach sy'n Murray's, gyro ffilant y sygalig, cwtioch. So, rhain wedi dod y ti asio, rhain eisiau crynioch eich môr je ciol pipa ys gysori che
Krunigach the Glen collection ha big of tor people in Yolwached so I do so Commissioner Dolwashin. Wel gaarlijk ik hule dunje. Tang de year. Hole miskelig voor mij had me in Duncan Johnson. Ze piepen de animal around maar de hoorstien. Ach, zwaar wunjes waarij. Ik zwaar dol nul waarij hole pliane. Ik waar mijn carstory Father John Macmillan of Barra, the famous tune. Is waar vorig kanlerisch. Agus hachar go céalaí mhór as a céigard an Castleby. Agus eiche mhór a mi cínteach a bisú tuigsin. Agus chráir an dúscaigh sa bhatins bha ópaigh Father John en de chráid is bha géirí cúteachaigh ach bha dúnacha na laithe na hen agus chráir an dúscaigh íterítear. Agus tá cóltach go Father John dúine mór láitead agus cha steig in na seomar agus thugce dúnacha fad a lépi agus cha amach machatóras hías ar a chróid háris ar an ráthad hías ar a chlátaich steig an bhuair agus thuúte steig sa bheith gahilik agus steig an bhuair agus sin mar a gúis dúnacha an láise. If it's true, if it's not true, still a good story. mi hyn sy'n gyda ddyn nhw'n gwlach se. Ha mi dod o gael Joe eisiau blad idd oran moli. Agus ha cwsbad yn dan ar sio idd y folwch gymwr le ban y fard chlwtioch ele madd i'n un alos dy rwy. Sa i gafolwg ar son y chwch eioch. Gaharyd do lehid
loch cúil agus bard taistealach mar a chliar hanachin. Agus ha cúdeoch molach na friavan ósala ag a héins ag ben chéle. Ha is bunig is te gonal dich leitje. Zo acuh a crán an tef. Rifuai met tef so nach moyen van schuer nach beschen ma wischt van schuer nach beschen ma wischt ach piep nu al doch lord wer ik buaier kakjal naar de gloest die lem al Patrik naar de gloest die lem al Patrik good merk vet gel den tag guljen strinke geljem gavi strike geljem gavi guljen var dan jou dat druk aan een matingen dus maaie aan een matingen dus maaie Dari shalom gutangen en kuach var mig tahig nen truai teival var mig tahig nen truai teival gunnen taien akaun von Elia total var Eliar is kaun og vandran var Eliar is kaun og vandran sir taramat morun yamayar ohu faramalohu stavisht faramalohu stavisht haski sekial shamughlach gudriav chach farsing sefiol faljoch chach farsing sefiol faljoch vich chenal de gliare tamal iskian yesevale mig triol charsten yesevale mig triol charsten Chri
tot licht wie ei war. Hör du forstan och ja ben behagrig kial siku forst jag fial narach siku forst jag fial narach ikun tali von gren gutalach ik tred is a falach gred paring is a falach gred paring striker iari jukulum guniar skuntuluk ninnair guntulum slandut ninnair guntulum slandut. Rifuai menav suai gnach moyen vam ishur nach beshen mavisht vam ishur nach beshen mavisht. Kathleen. Tablet Ingrid. Hij naar teik voor moest Ingrid. Maar toch ook nog zegt zakhem ze le oran bek aiheroch. She oran as Nilanski aan gegaan. Tor oran jak as Nilanski aan nach hel. Wel wat ik op dan crash. Agus ha kialeke dishe noran me yedek ha tulum na kial. Ga je noran sig janule le che kilevode as Nilanski aan nog. Wij kopen na banachak ga tonlovialig. Wij fjernach in le tonlodig leesje. Agus huich behak aan een truimgeul le maak tonlovialig. Marsten. Agus wel jenuweke le marsten. Agus reef belarish na de gai behak jekin tonlovialig. Ik jori kefaige jenu aan amahath. Ga benthaige bjare huavi. Ga je kuichpikig agus skiursche gachi. Agus as an doranse ha je kudden keel gan jenu weike maar de hachergi. Zo aku post behak voor. Kom te zeggen in je maar ga de waait. Kom te zeggen in je maar ga de waait. Kom te zeggen in je maar ga de waait. We geven gelijk, we go in de waarstaan. Smisje heur, we geven gelijk, we go in de waarstaan. Smisje heur, we geven gelijk, we go in de waarstaan. Smisje heur, we geven gelijk, we go in de waarstaan. Lekker, gaan al laat me. Kom te zeggen in je maar ga de waait. Kom te zeggen in je maar ga de waait. Kom te zeggen in je maar ga de waait. We geven gelijk, we go in de waarstaan. Je moet alle vrienden nog uw kinderen en een naanje. Je moet alle vrienden nog uw kinderen en een naanje. Je moet alle vrienden nog uw kinderen en een naanje. Uw kinderen, ze vaai. Kom te zeggen in je maar ga de waait. Kom te zeggen in je maar ga de waait. Kom te zeggen in je maar ga de waait. We geven gelijk, we go in de waarstaan.
gan location. Maar je te korder de vagie en nu zit daar ook al geen ik groeig op niet daar is check. Chili meer daar is. Mele tange weiret. Ach, dat zijn hier breed ergens de fachlens de paarstuk ik mij het hij genoeg ransig ik gewoon in de horen en ik zei hier meer verlag. Hij stel je niet cash mag de ga 2 fours ergens Canadian barn dance. We would like to see more of you up this time. Hier Donny Barra's march. Verder schreef me heen. Son Donny Campbell of Arai. Good man to have on side. He was the chief inspector in Fort William for many years. I like to keep in with these types of guys. Haven't had a speeding ticket since. I guess the notion the Athol Highlanders farewell to Loch Catherine. The name's longer than the tune, so don't worry about that. It's a lovely old march. Oh, no, sorry. That's another tune I would like to play. You do what you like. Normally does. It's a great title of a tune, that, but it's actually Brigadier General Chief of Charoran's March, which is twice as long a title as the other one. Which is that? Am I right that time? Yes. Oh yeah. Fast animach, me fast shen. Canadian barn dancers in the Ionia ha kentai, mahashiv a falachgan gufraka. Oh, jeugd me mee in. Have Mieltje de Unia, machs dance met koers de hitchens, hoe het maar zo. Oké, maar. Dat doe jij.
Wel, Ciad Taing hwyl y dynia ham ys mewn sy'n gyfer sy'n criach a chwyr i'r neiche ach ronna sy'n ffym mi taing gyhors i dynia nhw ga gyhari gyda chrawd sios, dau sios yn chyn amach yn och, a gyddoch os nog fi clwych, gyddoch tyf y mwy yn tai yn drast, sy'n hwclech gy fi clwych o'r sy'n a chw, sy'n a root. That's been it. We've been playing for the dog on the sofa the last year. So ha choma fi chyn amach agus clwych yn och, agus gyda dŵnia ha gachi, y geisteach gorn ffigyn tŵl yn och Ciad Taingr sy'n agus gw skipa fod yn upper a hat y giano ha gyddoch mirfydach un ma gwhari nŵr a ha stw chodyrf. Ha chodyrf ha stw a gacharach ag fatten tŵl yn yr ilchin, hwyl yr out, masks on, masks off, up, down, han you'll fys ac yn je ha sy'n y giano ha dyrf a ha mirfydach gyfila tacharst, eacher, airline agus y stay show as a tala ha mirfydach un ma. So Taingvor, many thanks to the Mod Committee for putting this on. Many thanks to Eden Court and all the wonderful team that are here for looking after us so well. It's a real privilege to have lighting and sound and all the stuff that we've been trying to do at home ourselves very badly for about the last year and a half. And just all the work that's gone into it from the Mod. Agus Hamindochas can be Joe Hechganakavshe. I know the Mod, no matter what form it takes, is always fantastic. Always fantastic. So, Ciad Taing gana chula dunya sy'n chian yn och, agus Taingvor gana loch ciwl a ha suas an arstúr o'r calderum, agus gustaran von a hiad parst. Rhaid sy'n mirfydach ein ma. Agus go Ellen Kuchach, Ellen MacDonald for steering us through the night so well. So ha sin creach nach a gle oren, ha Ian mach gweistir a seo dolach ein oren le teich vo meire stuur agus doch kan be Ian a gynse gyf ma Jane and B. Oh, B. B. Good job. Phew. Jacob Fat Tarkov. Well, ha mi dol y sein oran, a ha mi cynchach could be yn cwys bwfw yw bys y fiolwch her. Ys y sein oran, y fynius dy sgir y ffasgyr y ffarafel sy'n y ffwydach. Sy sy'n bwyn yr anich tŵfloch eich. Agus fai yr ysgrifach le ffer Ian Cameron, y fynius do, ha mi smyn sy'n balwch hwys y fawn. Agus ciw, hai cwtioch enw mas yn y nor yn chym yn y môr, yn y hamis mwyn sy'n. So sio oran sy'n, agus, so I'm going to sing a wee song called Bwyn yr Anich Tŵf Locheitche to finish off in the Cayley style. And I suppose what appeals to me about this song is, the idea that he's going along one day and he sees a beautiful girl called Mally just bwyn yr anich, harvesting the bracken. It's not really a situation you would come across nowadays. But you'd send someone a Facebook message or a text and ask if they wanted to meet up for a date. Is that what you do? But there's, anyway, so... Swiftly moving on. I'd like to say hello to my wife at home there. But anyway, so I'll give you a blast of this. And I'd just like to finish off also by wishing everyone a successful week at the Mod, everyone that's competing, and particularly the youngsters who are the most important part, I think. So.
nach edig betrucht en warne roia hoed mi maro sere galle kami jeyal fide fare oro yavi fide fare oro ele fide fare oro yavi boya lani te wakeche ane hyonan bluse mari jain le karam smik anishyo tannen chinne huer mink yawa bo mo khalat tu wakeche fide fare oro yavi fide fare oro ele fide fare oro yavi boya rani tu wakeche fide fare oro yavi fide fare oro ele fide fare oro yavi boya rani tu wakeche. Ian McFeischer. Who the man? Eich i fanedd.